Aiao, baganrangba dikengnok. Iakoren jende, Jisuan chuchipaengakon. Saksan dade, bagan jatirang, ule·ni iranganiko nangade. Aiao. Aiao, atirangba. Ia quarantine-kode nichakaiode, waremsa sasang atirang wan daksangaya. Aia, atirangba warem cha·pilenjoke. Ta quarantine-de jena aganoba ulan ujan damaikon den·aira. Damosa ati manusa, angming, angming ne. Haja tanade, untuk atirang. Ia quarantine-de chagatan chagatpijaenga. Aia, iade. Long bibinga sajok. Aia. Nonan chusi rupaya kon, anjenai. O, quarantine, quarantine. Aia, nade chuchi chupi roenga. Ade batirang ujokai. Aia, nade somairangkoba nijama mai bajunga. Atirangkoba ujaoma. Miksua miksujama charangkoba ringjama, aia, nade. Maia? Chagatbo jokara. Aiao, seng·ginan chakatjaengama. Aiao, seng·kujakonde. Mikil mingara chusuna sikan namkuja nade. Aiao. Mobile-o bachibai. Somai nina nangke. Nina seng·ginan tiko seng·ma. Aia, no bachi. Aia, an chuchude jo. Tarke tarbi na pan tangade lockdown-de. Kau nangan maiba songpil. Aiao, kau de nangde yang kul lockdown-de. Ya, tarke charang kau na. Oh, ini na. Atirang na. Oh. Ini cari tanah kau ini. Au, tengah mencari. Au, au, pada enak. Mulai salju dulu kan. Oh, tau di cari dok pati ulang, no. Aia, lockdown, tau sagina, mikkan wapet timna tau sa nama dakpera, tadi iani nongtai jaya hongde. Uen dakai nu dalde, aia, angade, bagan rasa, atirangko, damai sike dalde. Iama, aiao, salantian, mikka wasing sini roe namai ngamera, ia bichide. Dakai nu na, ia bichide, mai okna ba, indi ba, de, atirangkoba, warem sai sai dona ne, ulbo. Aia, angaba daude, ulganok.